tane var? Çok gelmiyor. Üçüncü sırayı. Oğlum şuraya geçin ya. Oraya koysana derneğin önüne. Şu altını bir göstersene. Güzel. Niye bu kadar ağır? Çok güzel olmuş abi. İnternetten sipariş verebilirsin. Ya benim adamlar dükkanı. Mesut. Mesut. Ha? Hakan. Evet, tamam. Burada 31 tane var. 2, 4, 6, 8, 10, 30, 31. Arkadaşlar yeni ürünlerimiz geldi. Videonun açıklama kısmında öneristen tasarım bizden.com oradan sipariş verebilirsiniz. Siyah mı? Ne? Senin olan mı? Alır götürürüm. Bir tanesi burada, bir tanesi içeride. İçeride de o farklı bir etrafı farklı. Bu kaybolur hemen.